Imana ikugwishiriza imvura y'umugisha, imvura y'umugisha igwira ubuzima bwawe, imvura y'umugisha igwira abana bawe, imvura y'umugisha igwira akazi kawe, imvura y'umugisha igwira ubizi ukora, imvura y'umugisha. Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Ndabaye kaze mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana tegurirwa na CANAAN TV. Ubuntu bwa Kristo Yesu bube ku buzima bwanyu. Kadusenge. Yesu Kristo turagwaye kaze mu kino kiganiro. Ijambo ryawe ryiza ry'ubugingo rikiza imitima yacu. Haleluya. Ahari ubutayu mwami turatangaje ku ijambo ryawe riza gutanga ikizere, riza gutanga ibyizigiro bizima. Turagwaye kaze. Nta jambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Haleluya. Rukeranditse ijambo ryiza aravuga ngo arahiriwe wowe wizeye kuko uco bwiwe n'umwami Imana kizoshika. Mwami tugiye kuturizera ijambo ryawe. Turizera ijambo ryawe Mana, ugiye kutuganiriza kuri kiza rikabohora imitima yacu. Mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Uyu munsi wa none ndifuza kuganira namwe ijambo rigufi cyane Imana yampaye rivuga hejuru y'imvura. Ndashaka kwifuriza ngo Imana ikugwishirize imvura. Ubutayu ni ikintu kibabaje. Mu butayu ikintu cyose gihumeka kigira ikibazo. Inka zigira ikibazo, impene zigira ikibazo. Nta kintu na kimwe abantu ubuzima bw'ubutayu n'ubuzima bubi cyane. Uyu munsi rero ndashaka kwifuriza rino jambo. Imana ikugwishiriza imvura. Kandi imvura yo mu buryo bw'imwemo. Ubuzima butasengaga, ubuzima bwari bwicurikiriye, ubuzima bwari mu kigandaro, ubuzima bwari mu mubabaro, Imana ikugwishiriza imvura. Haleluya. Mu buzima bwawe busanzwe ivyo ukora bitotahare. Imvura izitanga ubuzima butotahaye. Reka dusome ijambo ry'Imana. Mu gitabo cya Zekariya igice cya 10 umurongo wa mbere haravuga ngo Uhoraho abariwe musaba imvura ngo igwe mu gihe kitasura. Mugisaba Uhoraho arema imiravyo nawe azobaha imvura y'umuvuvu umuntu wese imumereza imirima. Haleluya. Imirima yawe yarumze, imirima yawe wabona nta vyizigiro birimo, ubuzima bwawe bwumye. Uhoraho abariwe musaba imvura. Uhoraho abariwe musaba imvura ngwigwe. Haleluya. Igwe hano muri biye kirundi bakoresheje muisaba Uhoraho arema imiravyo nawe azobaha imvura y'umuvuvu imumereza imirima. Imvura y'umuvuvu ni imvura nziza, ni imvura itonona, ni imvura itarimo urubura, ni imvura nziza imereza imirima. Reka ndakwifuriza rino jambo. Imana ikugwishiriza imvura mu buryo bw'imwemo, mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Mu ivyo ukora Imana ibigwishiriza mu imvura y'umugisha. Mu gitabo ca Ezekiel igice cya 34 umurongo wa 26 baravuga ngo nzoziha umugisha hamwe n'uturambi duherereye ku musozi wanje, kandi nzorekura imvura mu gihe cyayo. Hazogwa imvura ihesha umugisha. Amen. Hazogwa imvura. Reka ndakwifuriza rino jambo. Ubuzima bwawe Imana ibugwishiriza mu imvura ihesha umugisha. Imvura y'umugisha igwire mu buzima bwawe. Imvura y'umugisha igwire mu rugo rwawe. Imvura y'umugisha igwe mu vyukora. Haleluya. Ezekiel yavuze ijambo ryiza cyane. Kandi nzorekura imvura mu gihe cyayo. Hazogwa imvura ihesha umugisha. Haleluya. Hazogwa imvura ihesha umugisha. Reka ndakwifurije mu kazi ukora, mu vyukora Imana igwisha imvura ihesha umugisha. Ugira umugisha Imana ikugwishiriza imvura. Ahari ubutayu hasubire kandi hatotahare. Haleluya. Ubuzima bwari bwumye bw'imwemo Imana ikugwishiriza imvura. Imana ikugwishiriza imvura. Mu gitabo cya Yoweli 2 umurongo wa 23 baravuga ngo noneho nimunezerwe yemwe bantu b'Isiyoni, munezerwe Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'agatasi ku rugero rukwiriye. Haleluya. Ibahaye imvura y'agatasi ku rugero rukwiriye. Imana ibahaye imvura y'agatasi ku rugero. Haleluya. Mwami ndagushimiye. Umuntu wese uri kurumviriza rino jambo umugwishiriza imvura ku rugero rukwiriye mu buryo bw'imwemu no mu buryo bw'umubiri, kuko ibarekuriye imvura. Haleluya. Ikabahaye gatasi n'irushana nk'ubwa mbere. Ubuzima bwawe bwa kera, y'amasengesho yawe ya kera, rwa rudandaza bwawe bwa kera, Imana ikugwishiriza imvura y'umugisha. Imana ikugwishiriza imvura. Umva ndababwire, iyo imvura y'umugisha yatugwiriye, iyi imvura y'umugisha yatugwiriye, reka ndababwire icyo Imana izidukorera. Imana izidushumbusha.
Imana izishumbusha mu gihe hari ubutayu. Ahari ubutayu, igihe imvura y'umugisha yaguye, Imana izidushumbusha, Imana izigushumbusha. Yoheri 2:25 aravuga ngo kandi nzobashumbusha iyo myaka mwamaze inzige zisanganguye ibyanyu. Hari igihe inzige zisangangura, hari igihe haba ubutayu, ariko kubera imvura Imana igushumbushe, Imana igushumbushe, Imana igushumbushe kabiri, Imana igushumbushe kabiri. Mu gitabo cya Yesaya 61:7 haravuga ngo kubwo kumaramara kwanyu muzoshumbushwa kabiri, mu gishingo cyo guteterwa muzonezererwa umugabane wanyu. Nico gituma mu gihugu cyanyu muzoshumbushwa kabiri, mugira umunezero utazoshira. Semeni amen. Muzoshumbushwa kabiri kubera iki? Hari imvura y'umugisha yabagwiriye. Imana igushumbushe kabiri, Imana igushumbushe kabiri mu bihe byo gusenga. Ahari ubutayu, mu gihe cyo gusenga, ndagusenga ngo Imana ikugwishirize imvura, ushumbushwe kabiri, usubire kandi wegere mu gihe cyo gusenga. Ahari ubutayu mu gusenga, ushumbushwe. Haleluya. Ahari ubutayu mu gusoma ijambo ry'Imana, Imana igushumbushe. Ahari ubutayu mu buryo bw'imwemu, Imana igushumbushe, Imana ikugwishirize imvura. Semeni amen. Ugirirwe umugisha n'Imana, Imana ikugwishirize imvura. Mureke ndababwire, isi yose ikeneye imvura. Mu buzima busanzwe turakeneye imvura kugira ngo twimbure, kugira ngo turye, turakeneye imvura. Ubuzima busanzwe kugira ngo turye, harakeneye ko Imana igwisha imvura. Mu buzima bw'imwemu turakeneye imvura, turakeneye gutunga ubuzima butotahaye, turakeneye gutotahara, turakeneye imvura. Bavandimwe, ndagusengera nkwifuriza rino jambo ngo Imana ikugwishirize imvura mu buryo bwose, ari mu buryo bw'imwemu, ari mu buryo bw'umubiri. Imana ikugwishirize imvura. Mu gihe imvura yagwiriye ubuzima bwawe, Imana izogushumbusha n'imyaka watakaje, n'ibihe byawe watakaje. Imana ikugirira ubuntu, ikugwishiriza imvura ikwiriye, imvura nziza ku rugezo rwiza. Oh haleluya, ku rugezo rwiza. Yoweri yavuze ngo nzobagwishe imvura ku rugezo rwiza, itumereze imirima. Ingabire zacu zari zarazimye, ubuzima bwacu bwari bwarazimye. Haleluya. Izo ngabire Imana igwishiriza imvura. Haleluya. Imana ikugwishiriza imvura, imvura y'umugisha. Imvura y'umugisha igwira ubuzima bwawe, imvura y'umugisha igwira abana bawe, imvura y'umugisha igwira akazi kawe, imvura y'umugisha igwira ubizi ukora, imvura y'umugisha igwe mu buzima bwawe bw'imwemu. Wakira imvura y'umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ahari ubutayu hasubire kandi hatotahare. Haleluya. Yaravuze ijambo ryiza Dawudi ngo umugorozi azototahara nk'ikigazi, azoshigwa hejuru kigiti cy'isenderi y'Lebanoni, ngo batewe mu ngoro y'umwami wacu bazototaharira mu nyubako z'Imana yacu. Ndakwifurije gutotahara, ndakwifurije gutotahara, ndakwifurije ko Imana ikugwishiriza imvura y'umugisha. Imana iguhezagire, Imana ikugirire neza. Reka ndagusengere kwatura kuri no jambo. Mwami wanje Yesu, ubutayu si umugabane wacu, ubutayu si umugabane w'abizera, ubutayu si isezerano ryacu. Oya Mwami, ubutayu si isezerano ryacu. Turakeneye imvura Mana, turakeneye ngo tugwishirize imvura. Zekariya yavuze ngo uhoraho aba ariwe musaba imvura, uhoraho aba ariwe musaba imvura. Mwami, ndiko ndagusaba ngo dugwishirize imvura Mana. Ahari ubutayu uhagwishirize imvura Mwami, ahari amarira, ahari agahinda utugwishirize imvura, udutotahaze Mwami, ubuzima butotahaye. Turakeneye gutunga ubuzima butotahaye, ubuzima buguhimbara, ubuzima bwuzuye inyota Mana. Haleluya. Imvura ahantu yagwiriye uzudushumbusha, numara udushumbushe Mana, udushumbushe inshuro zibiri zizo twatakaje ubusabane bwawe Mana. Nawe udushumbushe Mana. Urakoze cyane kutugwishiriza imvura, urakoze Mwami. Icubahiro n'amashimwe bibi byawe mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu. Amen.